Shema Jesu. Umane se fa pardon sa holhod. Hibi basa masibiso. Renga bene do fe. Dela tong kami nyata na di lumeni sella pola mamba. Dela melibatsi kalibiso a Jesu. Di murati siketi ki zomane zamtela sasote. Amen. It's a baba to manche bile Facebook kaya ba suilo renga teskiti. Kuta bempe ya le musadi mona wa celebrate fu. Nalele waka ubani kitile kwa. Jota mamba kile kibuki le msadi waka weta 50 years kita mokopa. Le msadi waka ukusi sawa yana utapila wa mamba hasapi. Yaba watu mela. Urekai in between the party. Ile mona kitola because mamba ki couple ya pili ya umema kitokuwa reception ya bona. Kisoka kiba muguti, kisoka kinyara. Relationships are very important to us. And I like about king Habataba. Well, it's a banana.
e re ngabene kaofela that is why o mpona ke le mona ke fihla le lata ke sile di-hotele ke sile dintho tse di ka baka la relationship ya hore ha ngwaneso a hlabue le nna ke hlabue e re ngabene kaofela mme ke rata hore ho lelapa modimo a fose e re ngabene kaofela ntho e ke boneng papading ya bolo le ha o ka tseba bolo ha o bapale ka watch e tshwarwa ke motho a le mong e tshwarwa ke referee ke yena ya tsebang hore papadi e fela neng ebile referee ha na taba ho papadi monate wa e fetsa ha nako e fedile ke kopa baratuwa re se ra sheba papadi fela re shebe le molaola papadi because ke yena laolang ke yena tsebang hore e tlo fela ka nako e reng amen ke rata ho leboha motsamaisi wa mosebetsi o tjhentjha mashala ntate ya ke kopa le amen kaofela amen ya shota ke kopa le amen kaofela haleluya Jesu ke morena ya ke rata ho leboha motsamaisi wa mosebetsi ke leboha haholo ntate ke leboha haholo hore we be mona o fihlela mona moruti ya leboha o tla tswela pele ha se ke potetse ba ka nnete ke le ka hara mokete mara ke entse hore ke fihle ke kgona ho fitisa molaetsa ona amen le ba ntse ba mamela lesedi le ne le mamele le tla thola moo tse ke rera lentswe la modimo lentswe la modimo seyalemoyeng moo amen ke kopa re ke re shebe buka ya Genese bona le pale mona mohadi mamba e ke batlang ho e bala ntwena e o hlahetseng ha ke tsebe mara bibele ya itse e reng amen hona le leeto le ne le nkuwe ke Jakobo le Rachel leeto lena la Jakobo le Rachel le ile la kopana le lefutsile le ile la kopana le lefutsile ke na le voice re ke sa no ba mi re nga bene kaofela la mputa morao mo baratuwa obani kio ya sokodisa hawa chincha mashala mara ke memela mashala e re nga bene obani mo shona ntsaga ga sina le maiki le wa tatentse ba mutwa e re nga bene bona le pale ya le bua bana ba ka modimo le hlola lefatshe modimo le fema e re nga bene kaofela hape modimo a ke a dumella morwalo a sa checka weight ya lo re nga bene kaofela le boxing pele batho ba kena ka ring ba kalwa ha o ka bona motho a dumellwa lwana le wena o tshwere ho dumetse sky o tshwere di weight di a dumela tshwere le ngwe modimo a dumelang e tla ho wena o sa checkile matla ho wena batho ba baholo ba tseba hore rona ne re sa sebedise di-aid tsena tsa technology ne re sebedisa tse tshwelwang ka madi a di tseba di-aid tsa rona tse ntsho ne re checka hore e tjhesa kae ne re tshwela madi ha madi a ka matha ra tseba ya besa mara tsa ka sheno di na le adjust di-aid di adjust o na le mongola bo cotton o na le mongola wool which means motho a ainang ke ena a tsebang ntho a batlang ho e otlolla jwale o beya heat o ya ka quality ya ntho a e otlollang la kutlwa ke le baratu ha ebe o le jujete re beya low ha o le jini re beya high na le wena o batla o tseba quality ya hao checka heat e o modimo a e dumellang because the higher the quality the higher the heat o ska nana ntho tse o hlalang ko bana madimabe nako ngwe ko bane modimo tshitshile level ya hao la te mamba ke jotsa batho ke re go tshepa modimo ho easy ntho e kotsi ko tshetswa ke yena re amen o tshepa modimo ke mahala mara ha modimo ka o tshepa o botse jobo modimo ka o tshepa o fitisa ditho tsa sa fitisi ba ba re amen ke go parabale from verse number 16 re shebe Genesis 35 ere ya ba batho wa Bethele le ya re ho santse ho le sebakanyana ho ya fihla Efrata Rachel a itshigolola le a ba le pelei e thata e reng amen ya re ha pelei ya hae le thata melehisi ya re ho yena se tshowe hobane o boetse o tlelwa ke mora o tla melehisi o re a re se tshowe la ha o le bohloko this is not just pain it's gain a re hona le mora tlo hlaha ka hona bohloko bo e reng amen kaofela a bophelo bo tlamehile o hlokomele o tsamaya le batho ba jwang ha o feta bohloko
Because language ya batho ke yone determine batho ba ngata ba felletse le felleng ka baka la language ya batho ba le ba tsamaya le bona. Yes. Ye re re no ska ba walla ska shwa o tswala ngwana re amen. Now ke batla utlwe ere ya re ha neela moya a se a ishwa a mo rea lebitso la Binoni. Rachele o tswala ngwana ka bohloko o mo rea lebitso la Binoni. Ke kopa le re amen ba batho. Ha re ke morao wa bohloko ba ka empa ntatai a mo rea lebitso la Benjamin. Rachele o mmitsa Binoni, Jacob a re ha se ba mmitsa Binoni ha le mmitsa Benjamin hore ke morao wa letsoho la ka le letona. Ke kopa le re amen kaofela. Now ha ke tabere Rachele a ishwa jwalo mme a epelwa tseleng e yang Efrata. Moruti ke batla ba utlwisise hore Rachele o shwa tjena huwa Efrata. Ne ba le tseleng lefu lena le bathola leetong. Lefu ha le na taba le huwa kae le na lo kena leeto hare. Ke re amen kaofela. Lefu ha le batho tseba mo le plane eng e le ba ne ba ya Efrata ba ithola mabitleng. Ke re amen kaofela. Hallelujah. Ba ithola mabitleng ba ne ba sa mabitleng ba ya Efrata. Mara lefu la kena tseleng. Ke kopa le re amen. Male karolo ke batlang o e hlwaya ke tle ke kgone ho rapela kano ere Rachele a ishwa jwalo mme a epelwa tseleng e yang Efrata e leng yena Bethlehem. 20 verse 23 Jacobo a aha sifika hodima lebitla la hae like tombstone wa ke bala tu ke sona sifika sa lebitla la Rachele le kajeno. Ha ke tlabese ha isa bitsa Jacobo e bitsa Israel. Ere na mene kaofela. Ere Israel a tswela pele a hloma tente ya ka pele a tswela pele ka leeto. Ke kopa le na mene kaofela. Mo Rachele a felletseng teng ha ya ka ba mo leeto le fellang teng. Ere na mene kaofela. Taba ya ka ke ena hore ha re se ke ra dumela mo Rachele a felletseng teng leeto la Efrata le felle mo. Ha re tswele pele ka ntho eo Rachele a batla e tswelle pele. Rachele o na le toro ya hore ke batla lelapa la ka le lo fihla Efrata empa lefu la motho la tseleng empa Bebele re ha e shwa ya ba Jacobo re ho shwele Rachele mara ha wa shwa le leeto. Ere amen kaofela. Ke kopa le amen kaofela batho ba shafi. Le tlile le fulla o ske di bone mara re ya tla le fulla leeto. Leeto la Efrata lona le ntse le tswela pele. Ere amen kaofela. Ere monghadi mapaila re ha o shwa Rachele ya ba o epela Rachele ha ke ka o epela Rachele a pekwa Benjamin. A tswela pele ka leeto. Ke bana mo Benjamin ba hao tate ba setse le wena Rachele ha ke tla mo epela re ba ka o pepe bana ba o tswela pele ka leeto la Efrata. Ere amen kaofela. Tsala bana ba le mabona shwelle tsitsile ya le bona mo mabona ba batla ba epela. Ere amen kaofela. Ne ke kopa ke le bua le leeto le ntse le tswela pele. Leeto la Efrata le felle mabitleng leeto la Efrata le felle lefu. Ke ka ho mina thokore le felle mo ke tsamaya ho lahle ba bangata a re bana ya tsamaisa ke Jesu ke mo matshila o sa ka pamalla le bophelong bona. Hallelujah. Hallelujah. O bohloko mara leeto a le felle mabitleng. Ito bata Rachele mara re na le Benjamin re tlamehile ho mo pepa. Ke mamba mona ke tsibwa kutlwa thokela ke tlo bata Rachele mara bo Benjamin ke ba ntse ba batla ho pepa le seeto le tswele pele. Ditoro tsa mmabona di se tsa fella le yena. Hare modimo tla o fa mo ha o ene modimo e Jacob a shwellwa ke Rachele mara ha e tloha mo Israel a tswela pele ka leeto. Ho bolela hore lefu la Rachele le la mo tlosa ho Jacob la mo etsa Israel. Which means bohloko ba tlameha go bo bolayo tlamehile bo rute maikarabelo.
Re nga bene kaofela mabatowa. Pata Yeshua, pepa ye pila, utswele pele ka leeto. Re nga bene kaofela. Eye twita ba iphelele lapha. Iphelela emaphakathi. Ya tshepisitse yena. Wa tshepa. O re jobo le ha le tlalo la ka le senyehile le kgomaretse masapo wa ka o re mara ke a tseba o re molopodi wa ka wa phela o tlhotlhabelele ke amaso mhlaki wa me a ka lale a ka go sega re tlile bohloko ma go na le bohloko modimo ha o ruta bophelo o etsa o experience lefu wa tseba hore Esaia o se o ka bona modimo o fihlela ho shwa Ezekiel a ka selemo sa ho shwa ha morena o se mahlo wa ka a bona Jehova ka se ka tla lefu fela for the after years ha le tla lefu le tlo bula mahlo o tsebe ha o tlo phela ka o sa feleng la le tuleng ya motho mabitle ka teng mamba ha o no kena gating ana ngotswe mantsiareng le rona re kile ra tshwana le lo ho etswa boto mabitleng e ngotswe la bona le khamona tijwa le tlisitse bafu le rona re la ka tlisa batho ba ha ba tswa bona le engwe reng le lona tsele tlo tshwana le rona ha ibo batla o tseba lefu o lo ithuta ka dithapo tse theola le kasi ke go ba ho ya mabitle mo le ka o ska tatela fela no tsuba para no qoqa aska lo e tlisa o tsuba fela no qoqa ene thoe etsa lefu la batho ba bang a go ga fela go modimo e tswele hao o tlo bone mohlang ho llang wena batho ba bapala o tla yelellwa go lefu a se papadi dithapo tsa lefu di theola le kasi le wane maga ha di dule le lona ha di kata o le theola di a go o ba le amen le ka ofela wa tseba di gutla di re di go na le a tlambe ke tla ka di dela thapo tse wa di sa batho mara tsona ha di ya gutla ba nona le ba ntse ba phapha ka di ba latela re ga mene ka ofela ke kopa mo di ba go uta go lefu le go uta bohlokwa ba bophelo ha o bala buka Ecclesia chapter 8 verse 8 e re motho ha na matla o thiba moya a re tlohelle go blame-a ka gore ba ngwentseng motho ha na matla a re motho ha na le matla tšhelete e na le matla bo Michael Jackson ke ba ntse ba phela bo Mandela ke ba ntse ba phela bo Whitney Houston ke ba ntse ba phela lefu le a o bontsha gore your money cannot save you metšhini ting go na le dimilione ting ka senako ya beuwa ke go batho ba gale bona ba tsebang bolo ba gopola go na le game e mo la ga jwa ke Brazil le leader two go la itseba batho ba gale la gopola game eo ya Brazil ha le leader two di leader ya bebe wa tseba o rena ga ba ntsha Dr. Khumalo ke a khoshaka ya Brazil o pa matso Dr. Kata o tswa ya ba team ya joa na ko mo modimo ntsha player ka ntse le re gata wala ba ka kalima mme mo stofo sa gase ba ka se sebedise mo re tla tla selata parce que ba mo jwetsa ba tlo selata ni e re nga mene ka fa tsile le la hantsa etsa dina wa mo a go tlo phea sopo ba fitla be ba stofo ha ba fitla ba tlo lata stofo sa go sa gase ba re mara ha re pe fela dina ba tsena ba nako ya o silata ke ka shego balati wa tumela o stofo sa gase se ka dingwe ene modimo a tlo silata ha ne go shit o silata bana ba le banyane bana ba baholo o silata bana le masia e ringa mene ka ofela ba ba ila ba bula mahlo mma bona ke a kola mahlo ke go bolela mene ka ofela ke mo ba dumela hore leeto le tswela pele a mo phamise le tsofela hore leeto la Efrata le selle mabitle leeto la Efrata le tswela pele
How can tell so Moshe? Modimo haya habo Moshe. Where is Joshua? Yeah. What's about Fika of Joshua? Oh, Mushanka Waka. Moshe. Joshua. Yeah. Mala hausoka kifika kana. Philosophy. When Joshua nyoluwa. Alifu la Moshe ibe unyoluwa ha Joshua. Yeah. When God takes a generation, He raises a generation. Yeah. Remember the gospel. How would you want someone to know about Tiemo? Yes, can I do me? Morello would you move Fella? Repata Auskiboni. Repe Babanowski. Riveta Satanore. A frata king. Remember the gospel. Gratamina Toporina Comuta, Takeri Horia, or a child again. Hakele ke mofuta o re ke na le wena abasari la ke sna tšhelete ke sna metswalle mara ke sekilwe ke Jesu ke dutse ho yena fumeng sa hae ka jeno ke a kgathologa e reng a bene kaofela o re go mo pesa nne ke lebaletsa mahlo a ka dithabeng thuso ya ka e tla tswa kae o re tla tswa ho Jehova na kongo modimo a thusa ya o thusa mo batla yena e be thuso ya gago wa tseba ho ke ka ke mamba le lapa batho ba etsa dikoloi ha ba be lebitso la BM pele ba kenya engineer BM Yeah. ha o ka bona ba beya BMW ka ntlo tsebe ba kentse engineer BMW ka gare Okay. wena o bona lebitso ha o tsebe lebitso lo le representa power. God will never attach his name where he has never attached his power. Le bule ntho e thata le ne utlwa ngwana jole modimo ha ka ta o yetsa ha be ya lebitso la hae ke sign ya go kgotsofetsa ene modimo ha o stakile ha lwane le wena o rescue lebitso la hae ka diswena le dintho tse modimo o etseditseng tsona o sa rapela e reng a bene kaofela o na le ntho tse modimo o lwanetseng o tsona o sa tshepagale ka baka la lebitso la hae. There are times when God defends his name. Hallelujah. That is why skaba to mabitsa mabitso, skabitsa batho mabitso, bitsa libitso. Uri aliko igama elihle njengalo. Hallelujah. Uri mina tokwa sisutu bitso le ratehang. Inelika akakana libitwa kilato. Libitso la Jesu. Leto la Efrata. Let's go. Kerata, what's about we in Bible? And God gave Eve Seth in place of Abel, whom Cain has killed. Mutimo, Hanatabalo, what is it that the womb has taken? He can still use the womb for replacement. Habakata, where Pela, Abel. Modimo ska dula e fa madike ho na le phetla taba ya modimo a e felle bohloko e re ka mene kaofela ka diswa nna ke rutile batho o ska nna tsa mo tsore nna ke na ntlo ha ke na koloi o itshoma ba hore I don't have it yet o ska ile bala yet e re ka mene kaofela o ska fa ma ke sebetsa I'm not working yet because yet you are sure anytime things can change. Uskashaba mtu wa munyasa mwalite ikoni ya setuha. Mudimu khona unka nothing ayete something. Hallelujah. Hallelujah. Liya to aliskela fella busuki buwanu wena. Laibona ninkawe ya shwine skadula manike. Unale mwene mwencheso. Tate mambala mutala mabike ngapila. Laitse bati manilo. Jesu ate waskipe. Mutala mundale kaka mabika nza pila. What's about how come on Motole Making up here? Who are about Mapila Mamotim? You know, how can two Sabbath to a committee and seaside? Or a beat how not to call about Tusa 1 Kibwell Bonam meeting. Ubabozo, Aus Abut. How do you pull like Umeta? What's about me? Okay, I was not trying to end my life, I was trying to end my pain. But unfortunately, my life and pain has become one thing.
Amen. Haka ka re se di mane ke bua ka mme mo ngaka sile ngwana ka ntle a ntsa hlatswa wa shina mo CS fate ha gutla a fumana ngwana a thatetse ke mo mme no na le spoon o tla tshwere spoon ya ntate mambaje o batla o bola no bo maka ntwe a batla go e bolaya e gomaretse ntho ba batla ke phile. Yes. Amen. Ai mane ka me ni ka ofela na bo mwana o bolaya no o bolaya ngwana. Mama. Sometimes you try to end your pain, you end your life. Yes. Because your pain and your life has become one thing. Amen. Whatever way, hona le nako batho be le ba sena mabitso. Mabitso a bona ke ntho tse ba gaetseng. Hona le mosadi ya bitswa mosadi wa phallo ya madi. Hearing amen ka ofela. Maybe I mo feel bitso because bleeding has replaced her identity. Yes. Bona ka fihla mo sutle ya go batho ba o bitse ya sutle ha. Amen. Ha ba bua ka wena ba sa bua ka lebitso ba bua ka maemo ba re kwana ba dula tropo kwana ntwejwe empa batho ba tsebe re mo gaua modimo ke kwetsa e re ka bele ka ofela ina thoko re nice lo phihlela. Amen. Yes. Ha batho ba bona o sokola o bona ngola sentence mo e fela ngwe tsa full stop ake full stop e bolela sentence eta e felletse ma ha ka full stop eo o bo e ngola one ka hodimo ba e ba exclamation ake o bona go modimo wa ba tloela ba le full stop ha ke taba bea one effect to exclamation, which means when they thought it's a stop, God is gonna cause a surprise. Ke go palela mene batho ba shapile e re ngamene ka ofela ka profit o ba tshwana ba nne mo go fella mo bodimo tlo ba makasa e re ngamene ka ofela ye to ba rona le selle ba dite. Amen. Oh yes. A ke se be ba itse o la ntse bitswa fie a o e bua ka bolo tjena ka tse kgetho Sente ke nya le dithabela a ke a go ska tshwara mic ntate wa chitsi e re ngamene ka ofela ka sheba hampe nna ke fuwe matla a microphone. Hallelujah, hallelujah. A re felle bohloko tse ding a tsa monne mo re ha modimo o kenya ka kgohlo o iphuthela ka nako Amen. la batho ba ka o profeta ba no ntsha pelona Yeah, hallelujah. Amen. ka dumela batho ba o tshole o so ka o butse ona batho ba ka o kanehela ba o expose before time batho ba nga so ga ba o thusa modimo hanne because thuso tse di step up process. Amen. Yes. ha modimo o process batho ba nana le di problem Amen. Amen. ka tse modimo o process o kentse paneng ya go Amen. e re ngamene ka ofela wa tseba modimo ba mo sendela message ba re o mo ratang wa kula ba bua ka Lazarus and ha batho ba ka ho mo rata ba o intimidate ba ba ka respond ka speed morana Jesu re this sickness is not unto death but is for the glory of God e re ngamene ka ofela la ke ba ka o la ile mo hloko mara ho ka le motho a re ka ba ka le fula o se di bone ke le ka thola morena ke le ka bona mo hao ka ke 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 sa tlo mona le ke ka mo ka TikTok mara o se ke di bona re ke tla ba se hlalelo hore pelo ya hao e hlalele. Ka le bua le skifo amen ba ka sheno na le motho a tla tseba modimo ka baka la hore bla re thumamela gore shavili tlo tewa le tshitholetso selezo ha ebe nna se hlamela gore mina thoko ke se hlamelo saka ke nna ka sebele Jesu morena ha go se amohela Amen. pepa Benjamin mamba pepa Benjamin e pela Rachel hallelujah tona re tshwana le ambulance la illa hayeme e re ngamene ka ofela ambulance illa itse ya pele e re ngamene ka ofela ska ya misa le eto ka baka la bohloko asa mo di more o itse o tlo kena Egipte for 450 years modimo ha no fana ka pain ya sa fa expire No. bebele dillo di fapohela bosiu la mo tseba motho a fapoetseng ha ke di ka moreng
o fapohetse wa feta ka dumela ntho e fapohetseng e name lefu lena le a tla o dula mona le fapohetse e reng amen kaofela gona re tlamehile re tloe ditseleng tsa rona tse fapoha ka lefu a lefu la o se ke di bone le re rute gore ga re na nako baratiwa ke batla lo jwetsa re na nako batho ba nana re na le nako gona jwale tjena ne re tseba gale e le bana ba patang batswadi empa gona jwale ke bone batswadi ba pata bana ba bo grade 1 ka realize gore we are at home gona jwale ke nkile le ntleto ke tsamaile dikolo tsa samdela ke tlo tshela ke tsamaye tsa Sebokeng ke tsamaye tsa Fanabeng because ke batla gore re se ke ra kopana ka thapelo ga dintho se di kopa ntho re hlola kore re ba serious ka Modimo ga o senyeile e reng amen kaofela bana o tlokela batho ba tla re tlo rapela gore se ke ra wela molekong batswadi ke batla lo jwetsa ntho ha Satane a o batla hantle a sa o thole o batlana le ba pelong ya hao ala nkutlwa ke tshe Satane ha sa o thole o batla that is why ngwana hona na o tsuba nyaope a se nyaope ke Satane a batlang pelo ya hao because Satane wa tsiba ga o bona ngwana ho wa le jwalo ke o bana le khotso ha se ka dumella bana ba rona ba hodiswe ke difounu ha se ka dumella bana ba rona ba hodiswe ke internet la tsela ba etsetsa tšhelete ga ba etsetse semelo because bana ba ka ba file money currency ba sena current ba reka dithethefatsi ka tšhelete no ba fa yona ha ona taba o ba sia le taba ko o ba sia le mang e reng amen kaofela le tlotlo le o ka le fang bana ba gago ke morena Jesu e reng amen kaofela muso wa lona la ga o tabuwe ke democracy ke a o tibela Modimo dikolong ba sa batla assembly ba janako ka ke ba tseba nne re ema mo re bina se fela tsere ke ntse ke lebeletse morena ho na le altare ne re iphahamisa ho na le matimone ne re akile hallelujah hallelujah ke ka ho Isaka botsanta ya re papa ke bona mollo ke bona dipatsi ke bona thipa empa konya ga ikae ha o tlo bolaua batho e gapeta Modimo a re tlo mo le mo bene le konyana dikosini tsa mamati ya lona le take madi ha ke bona madi ke tlo feta he ba ratuwa hona le madi e mina thokare se teng sediba sa madi a le tareng ya tefelo o le diba seo ke se hlare maka sona ke bophelo ke bona ba dimella gore leeto le ya tswella pele a ko bua le bophelo ba hao re ke tlo tswella pele ka moratho wena ke tlo tswella pele baratuwa there is glory after the story amen ska ya mama bike jwalo ka Jacobo re epela Rachel mara re na le responsibility ya Benjamin ha ka ga dula re lela Rachel re tlo dieya ho thusa Benjamin ona le Benjamin a hloka mo pepuwa ha re keta o epela Rachel o se di bone ke Rachel matrisi yana ke bo Benjamin re tlo ba pepa ka thapelo re bana ba ka tlo ema mabitli leeto la Efrata le ntse le tswela pele e reng amen kaofela haleluya leeto la Efrata le ntse le tswela pele pata ya shile pepa ya phila amen pata ya shile ke tlo la magare wa tsebona le verse Jesus wept is the shortest verse in the whole Bible because I get down like people like that. Ring amen kaofela o tumhlabelele a di wanaki amane ba wapi uswa police hallelujah o ma ya le tshepisitse baratiwa o tshepa o loka o phame ya o ya tseli thotse holo ke manya ka kawe amen yes asa bo su Paulo se mo hlambo tlotlwana o entse ka matso o hele ha ona bebila ya re jwetso ka heletswa ke kulo kapa ke cancer mara re mohlabo hele ha re na le hae le godimo bebile your body is a tent but let me tell you your spirit is the tenant yes amen yes
Ho na le ntate a tsamaileng mona ile ambassador. Ba mmitsa ntate Nathi Mthethwa. Ha khutla France ke a ba re the remains. Ha ba sa mmitsa ambassador ba re the remains. When you are focusing on the remains and you are neglecting the main. Amen. Hona jwale tjena re o se ke di bone o resile mara ko kalkasi. Mara mama o resile. A di mama ke mama. Ha re batho ba shafi. Motho ko na kalkasi mara o se ke di bone o resile. O tshwa o se ke di bona se mmele. O se ke di bone ke moya. Hallelujah. Kita ho ha re fihla re fa ba mamba re fa ba le batsi ba patele sapo la bona mara moya o batla ba ha bona. Hallelujah. How can I call it kasi? Until the body has arrived. Mara how can I peel out somebody? How peel out somebody? How show body? What's that power somebody? You come and join holy body. Take a home with a token. Who are you? I can see ya. Kuboyena. E mwaki ke ka tjena ko be ya swenya e bo skiti ba nye fula ya papa mara ya bola re ga me ka ofela e na una le bitla la di milioni ka ofela ya mo konti mo le mo ene mo tswetse ka tsatsi la bo 6 ba mo chepela 6 feet u tshaba ke batho ba 6 on motho a 6 6 ya bontsha mahlale ya ba fedile ene la o ka wa papa ha go batla go shebisa hodimo la e bono tella modimo go tla mo sheba ene la re ka ngola go bala ka khotso ke wa gona o sa phela ka yona e re ngame ni ka ofela ba le batho ba batlang go robala ka khotso ba phela ka nna yes e wa thala malapa bona na ka go bala ka khotso a di mo je di tsa hae okay, ke wa pakela sutu e blue mo na ona na o tla fita le rene le cream. Amen. O ba go la tshwe pati. A ntse se ba khala manyalo wa pakela. Amen. Ka nga o botsa o pakela ni. Wa tseba ke le Thailand ke sa ke ka kona wa hopo. Ba Thailand ke man, ku ba le bitso ba ka le bitso mona. Da te tshotse ba le bitsa ka ka. Best sekiti ke yona. Ke tsika ka Thailand. Ya ba ntshiba ba ntate o kentse power bank ka ga bank flight ha e kgone go tsamaya ka ntho eo ona le bona power bank e kae e emisa ha se ntho tse kgolo tse emisa ntho tse kgolo le tlo ya la o le nyane le o le ka emisa yo elevation hallelujah hallelujah. That is why Hosco here is like a terminal. In a full tank, Kemal, I to the terminal, I am. For the whole, yeah, you saw it. So did you go? Campus level, literally. I least you go next to a ring of medical. Hallelujah. Like a man of a lot and Susaka 12 foot, I ring of medical. And I get our babulation. All right. Yaba, oya pela Rachel. Upepa Benjamin. Iringa medical. La dimena lena rileto la runa de sellimo. Agere chonjalo ra de sellimo. De sellimo. De sellimo. Ria ya Efrata. La de mama huwe Efrata. La ka di khapa mara to fika. Ke setse khumbi mo mogao ha ke tla le fumona tate ya le ka se ha ke ba ba tseba e motse mama ele I'm not drunk, I'm just avoiding potholes. Ke no musa e siwa na wentse batho ba le creative e re ka mele ka ana jata wa pa pela ke ba dia pothole ade mama re musi na mantswe Amoto akula spendele ona le motšhini. Motšhini o inese di temo di ka o jwetsa. Ha o ka bona line e tsa ma straight just o tsebe wa shwa.
ha e tsama straight mara o ka bona ena le di ups and downs o tsebe wa phela o mo tshabe bophelo bo straight e ka nna ba o shwele ha ebe wa phela ho na le di ai man shopela morena Jesu matsoho hallelujah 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 the ups and downs is the sign that you are alive bala theke ratang gore khohlong ha re dule ai batho ba mamba le ba mole ba tsireng amene ha re dule khohlong ya feta ya feta ra epela re ra pepa Benjamin amamba kwetse ditse thone re ise re epela Rachel re mo sia mabitle re pepa bo Benjamin re ya Efrata mo mabona na batla go ba eteng re ya teng hallelujah toro ya hae re fetola pono hey we turn her dream into their vision re torapela ko baba gona o ya mabaime ka maoto ka ntla o leloko tsohle di entswe ke wena Hallelujah. Raepela Rachel. Ripepa Benjamin. Richuela pele caliente. Take Modimo fale la palena mohawa upepa Benjamin. Uepele Rachel uchuele pele caliente la Efrata. E questi masco chiara bene. Una le altre ngare moruti skiti li fulle na skiti boni. Amasho kaka bone more. Anche di buone mohawa mutimbizolata. Taceno le mole mutenya aure nago yaka. Ai fisca un po'. Cacendo regalato. Reciva l'orate. Asikamaca. Asikachiso. Uriko moyo halalela. Moya waniti wachiseho. Kena ni pilunze mata. Unitukise kanelato. Questo masco. Senza ritorsa mai. Ora moruti rappella lenna. Che va a un morisa di bizzo buche mia bupelo pa mi sale zo. Che assieme a l'insurance ma una le assurance na. Insurance patanama in bahe patimoia. Le cassi di putela nama in pa mo hau putela moia. Au pa mi sale zo a che remore na gesso. Con quelle le sila hau. Le fulla usciriboni. Che du bella capello. Che voleva le camoyomo. Per il graste che morena. Sarele di cazzo le mahobo. Molele bizolaka, ukenya bopelo, kiale boa, kakaste more. Amen. Hallelujah. Meriko bahore. Ereke handele moruti hai setsare tsoso moruti, is that okay? Setsare tsoso moruti ka tsola pele bara tu ke go fela le bona ha ke potla ka ke potela. Ke tse pore se di hlalositse mathata ne tse ke le bona mara. Ke a le bona te mamba ka monyetla hore ke be karolo ya mosebetsi o lo ske